Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon Mr. MRK TV YouTube channel-ona. Indakemina da·alde mingsa an·ching social media-o ba YouTube-rango viral ong·gipako nikna gita man·enga. Ian Charan Andrew Sangma ingipana tol·e mingna YouTube channel-ko palatahamo. Indake mingna da·o Andrew Sangmana bang·a neng·nikani aro bang·a duknirangko man·aha. Uni gimin iara maini a·sel ong·achim, hai an·ching joljol video-ko niangnamo. Ripengrang, da·o an·ching YouTube-rango, Charanni YouTube-rango ba dingtang dingtang dake aro Andrew-ni YouTube-rango nikna gita man·genmo. Da·alo Charan Kriana Rangsani YouTube channel-ko palataha. Da·alo ia palatani gisepon da·alo Andrew Sangmana neng·nikaniko man·engaha, ine mingna Andrew Sangma an·tangan an·tangni channel-o, bini brigipa channel-o, jekon Kriana Rangsani YouTube channel-ko briachim, iano bia uiataha mo. Da·alo bia uiatenga, channel dead ong·akosa, ba channel nosto ong·akosa, channel warning on·akosa, angna tol·e palata ine mingna Andrew Sangma aganahamo, jekon Kriana Rangsani YouTube channel-ko bia briangaha, da·alo bia Andrew Sangma ine channel-ko donskahamo. Iani gisepon nina gita man·gen. Ra·na mitingon Andrew Sangmaba check ka·e ra·na gita nangachim. Aro palatgipanide doste ong·jawa, maina uamangde an·tang jakkalna nangnikjaen palatenga jokona. Indiba ra·giparangsa ukode check ka·e ra·na gita nangamo. Ia views aro bia aganenga, views man·ja, galchipgimin channel-sa ine mingna. Ia views-de content-ni a·sel ong·aia. Na·a jegitaba regular video upload ka·bo, na·a views content namjagenchimode views-de man·jawa. Aro public-rangni nina mai dakgipako niengachim, mai dakgipa season-o mai dakgipa video-rangko niengachim. Iani kri video-rangko tarina gita man·na gita nanggenmo, unosa views-rangde namgen. Aro plus ian dake ong·gen. Gipinni YouTube channel-ko bria ong·ode ma·sie ra·bo, apsan content-ko tarina man·ja ong·ode maming saloba views-kode man·jawamo. Da·alo mai dakgipa content-ko tarienga, ia apsan content-ko tarina man·na gita nanggenmo. Da·alo ia channel, YouTube channel-ko Kriana Rangsako namnikgiparang, biko support ka·giparang, bini followers-rang biko namnikani giminsa subscribe ba support ka·engamo. Da·alo Andrew Sangmako namnikgejagiparangde unsubscribe-rangba ka·angaigen. Uni gimin iarangni giminba duk ong·na gita nangja. Maina uade indaken ong·aigen, maina Kriana Rangsako namnikgiparangsa Kriana Rangsani YouTube channel-ko support ka·enga aro subscribe ka·enga aro view ka·engamo. Da·alo gipin mande ia channel-o ong·katgenchimode view-rangkode man·anide komigen, content name tarina man·jagenchimode. Content tarina man·genchimode, name tarina man·genchimode, view-de man·aigen. Jeni YouTube channel-koba briangbo, bilsi 3, bilsi 4 galchipgipa YouTube channel-ba ong·bo, view-de namaigenmo. Maba da·alo nike maba content name tarina man·genchimode. Angaba ian diginmo, saksa mandena angaba angni YouTube channel-ko palata. Ian Am·beng Ku·ranggipako anga palataha. Angni jakkal mitingode view-rang namkalachim. Indiba da·o nibo bini view-rangko Am·beng Ku·rangchi napange nibo mai dakgipa obosta ong·engamo. Ian daken ong·aia sakgipinni YouTube channel-ko bregenchimode, content name tarina man·jagenchimode, nang·ko mandekode mingsingkuja ong·ode, ba nang·ko mandeko viral ong·kuja ong·ode, maming saloba view man·na gita neng·genmo. Uni gimin da·alo ia Charanni palatgipa YouTube channel Kriana Rangsaniko maming dos dongja, Charanode dongja, maina biade sakgipinni palna aganani giminsa palatenga aro sakgipinni bina sponsor da·alo nike dakgipa channel-ko angeko sponsor ka·atbo ba palatbo inani giminsa biade palatenga. Ia Charanni dos dongjamo. Iade nang·e ra·gipani Andrew Sangmani ba na·songni nang·ni dosan ong·aia. Maina na·asa check ka·gija skatang ra·angani a·sel iade ong·aigenmo. Ia warning aganengamo, da·alo guideline warning aganenga. Guideline warning-de sakantin man·aia, da·oni gitan dake sakgipinni video clips-rangko ra·e tarigiparangde man·aia, maina basakobade thumbnail-o man·gen, basakobade title-o man·gen, basakobade content-on man·aia mo. Uni gimin iarangkode remove ka·e galna gita man·achim, indiba thumbnail-o man·genchimode, thumbnail-ko delete ka·e galgenchimode, ba video-o man·genchimode, video-ko delete ka·e galgenchimode, iako ra·galna gita neng·kala mo. Maina chingan an·tangan ian dakgiparangko tarigipa ong·a, YouTube channel nosto ong·a ba dingtang dingtang dakgiparangko tarie on·giparang ong·a chingan mo. Indake mingna ia video-ko den·e galgenchimode, somairang batgenchimode, iako ra·galna gita neng·a. Indiba mamung ong·ja, uade warning-de mamung ong·ja. Unade jajrengna gita nangja mo. Na·a mikkangchi content-ko name tariangaibo unode, views-rangkode name man·aigen mo. Uni gimin Andri Sangma na·a rokom dake aganabe, jeko na·a channel breaha breaha, na·a content-ko name tariangna gita joton ka·aibo mo. Iakosan aganatna gita ska, sakanti nisoenggipa sakantikon mitelbea mo.